Bang Bonnya mana nih, Bang? Buat mana? Hei. Hei. YouTube nanti besok ini. Yuk, apa ini? Terkenal ya kan? Aduh. Ya ini ngeri nih, mekanik senior nih. Langsung baut rambut langsung keluar. Mak di video bos story ya. Masuk YouTube besok. Megang Triton. Iya, kan Triton. 2000 cc. Iya. Nanti masuk Facebook kita tengok lah, biasanya bilang mereka. Ngapain? Iya, nggak tahu aku mereka ini ganti kok masuk Facebook. Iya. Ganti knalpot aja. Jadi apa? Dari rilis kan apa? Biasanya